Travailler au service de l'urbanisme va mettre David Soussanin en contact direct avec les problèmes sociaux et les quartiers pauvres de Jérusalem. Au cours des années 50 et 60, l'État d'Israël a fait venir des milliers de familles juives des pays d'Afrique du Nord. Mais les responsables de l'immigration n'ont pas tenu compte du grand nombre d'enfants de ces familles et du lien patriarcal qui les soudait tous à leurs parents. De nombreuses familles ont ainsi été divisées et disséminées aux quatre coins du pays, du Golan au Negev, et le plus souvent dans des conditions déplorables. כי אנחנו כמזרחים שבאו מארצות המזרח, ארצות צפון אפריקה, מצרים, סודאן, טוניס, מכל הארצות האלה, ועלינו פה לארץ ורצינו להשתלב בחברה הישראלית, אבל לא כל כך רצו שנשתלב, שמו לנו רגליים. אז כמו כל היהודים שהגיעו ממדינות ערב, התקבלנו בצורה לא מכובדת. העמידו אותנו בתנאים שלא היינו רגילים אליהם. אפשר להשתמש במושגים של הפקירו אותנו, ולא רק שהפקירו, אלא לא העמידו כלים נכונים בידינו על מנת שנוכל להתאקלם במקום החדש הזה שקוראים לו מדינת ישראל. L'ancien militant sioniste devient militant social, d'autant que ses problèmes touchent directement une population que David a personnellement aidé à monter en Israël. Dans un des bâtiments dont je me rappelle, j'ai été très active, il y avait presque 220 enfants de moins de 10 ans. C'était énorme. Et il n'y avait pas d'école, il n'y avait pas beaucoup d'infrastructures dans ces quartiers-là, et les gens étaient entassés, et il fallait faire face à la vie de tous les jours, du quotidien. Tant de travail il n'y avait pas pour tout le monde également. C'était pas facile, c'était pas facile. אז הנה כאן מקימים בלוקים ארוכים שיש בהם 80 משפחות. 80 משפחות כפול 12 נפשות, הנה יש לך 900 איש במקום של דונם וחצי אדמה. על דונם וחצי אדמה 900 איש יושבים, שזה סותר את כל האמנות הבינלאומיות, וככה הם פתחו סלאמס חדש. אם שם היינו מופקרים, פה אנחנו בסלאמס תחת פיקוח. בשנת 70 החלטתי אני והחברים שלי להקים תנועת מחאה שקראנו לה הפנתרים השחורים, The Black Panthers, לפנתר נוער. ובמאבקים האלה ניהלנו מאבק נגד המדינה, נגד ראש העיר ונגד הגזענות כלפי האוכלוסיות האלה. איזה דרך נשארת? זה אני לא יכול להגיד, איזה דרך נשארת. אבל תחשבו לכם אתם, איזה דרך, אם בטוב לא הולך, מה נשאר? טוב, הפנתרים זה היה תנועה חברתית, תנועה שהיה אכפת לה מהמצב של העניים, של השכבות החלשות פה בארץ ישראל. C'était des jeunes très sincères, des militants très honnêtes, qui avec les années, comme tout le monde change, oui, mais qui étaient au devant des manifestations. Et malheureusement, ils étaient massacrés par la police, ils étaient matraqués, et il fallait les aider, il fallait aider leur famille. התשובה של גולדה ליהודים האלה אמרה להם, עזבו אתכם, הם לא נחמדים, אלה אנשים לא נחמדים. טדי קולק היה נורא עצבני על כל הרעש שעשינו סביבו, אז הוא קרא לנו פרחחים. וכל אחד ראה אותנו בצורה אחרת. הטלוויזיה הישראלית והתקשורת היו נגדנו, ולכן כל מה שעשינו
הם רצו להיות נגד. ולכן אנחנו היינו צריכים לעשות דברים טובים כדי שהאוכלוסייה תסתכל עלינו בצורה חיובית. אבל היו הרבה אומנים, ואחד מהם זה דוד סוזנה. À cette époque, je travaillais également déjà pour la mairie et je tenais le bâton des deux côtés. Et son premier geste de sympathie pour eux consistera à créer leur symbole, le point. טוב, אנחנו הסתכלנו מה ראינו שיש לפנתרים השחורים באמריקה. והתלבטנו בין האגרוף לפנתר, וכשביקשנו שיציירו לנו דוגמה, שייתנו לנו דוגמה ראשונה, דוד סוזנה התנדב ועשה את הדוגמה הראשונה. והאנשים, לא ישכח את זה, איך אהבו שהוא צייר, אמרו זה הסמל שלנו. מהיום לא נבקש יותר כמו שעד עכשיו היה, קופה של צדקה, של עניים, אלא או אגרוף או פנתר, זהו. וזה מה שהיה בגלל דוד סוזנה. J'étais très militant parmi les artistes de l'époque. J'étais, on peut le dire, un artiste engagé dans la société. Et ce qui m'a fait que j'ai fait énormément de travaux pour tout ce qui était la reconstruction des quartiers défavorisés de Jérusalem, etc. Et peut-être c'est ce qui m'a fait connaître du grand public à l'époque. Et David entraîne dans son sillage d'autres artistes. Ces photos de bidonville ont été prises par mon ami Amos Gitaï, aujourd'hui un grand cinéaste. À l'époque, c'était un jeune architecte qui venait à Jérusalem et qui déjà était très sensible aux problèmes de société en Israël. D'ailleurs, on a travaillé ensemble pour réaliser une exposition au musée d'Israël qui nous avait donné un budget afin de réaliser une exposition sur les grands problèmes de société dans les quartiers défavorisés de Jérusalem. הייתי פוגש אותו כמו כתובת היחידה בעירייה של ירושלים שהיה עוזר לנו. היה טדי קולק והעוזרים שלו, והיה אחד שקוראים לו דוד סוזנה, שם בעירייה. הוא תמיד, אף פעם לא אומר לנו לא. תמיד ניסה לתווך, ניסה לעזור, ניסה לקדם אותנו. On était, après tout, à l'arrière-plan. C'est eux qui faisaient les manifestations, c'est eux qui volaient le sucre et le lait pour les riches pour le donner aux pauvres, dans les maisons et tout ça. Et nous, on était là à faire des affiches, à faire des pancartes, à préparer toute la logistique et toute l'infrastructure pour les manifestations. Et on était derrière. Maintenant, c'est vrai qu'on a été à plus d'une reprise pris par la police, à plus d'une reprise, on a été engueulé par les maires de Jérusalem de l'époque. היינו עצורים חבר'ה, ודוד סוזנה שחרר את כולם. ב-6 בבוקר שחרר את כולנו, והבטיח למפקד המרחב שלא יהיה אלימות באחד ההפגנות, ולא היה אלימות, וראו שיש לו מילה ששומעים לו בפנתרים. ולכן אהבו אותו, אהבו לעשות מה שהוא מבקש. Alors c'était une guerre intérieure à laquelle j'ai fait participer à plus d'une reprise le maire de Jérusalem, qui était un homme que j'adorais, Teddy Kollek, et que ce monsieur-là, il avait compris qu'au fond de lui-même, en partie, j'avais raison de mettre à l'ordre du jour les problèmes sociaux qui existaient dans cette ville. D'ailleurs, lui-même, il m'a parrainé une exposition que j'ai faite contre l'administration. Contre lui-même. Comment c'est possible? Comment c'est possible? Eh bien, je l'ai fait dans une galerie municipale, une exposition à laquelle c'était une exposition à laquelle ont participé tous les militants et des panthères noires, à laquelle il y avait des photos, il y a des documentations contre la bureaucratie, contre l'administration, contre les gouvernements, et ça a fait beaucoup de bruit à l'époque. Avec ses expositions et ses œuvres, David Sousana touche le grand public et le sensibilise aux problèmes de l'intégration des Juifs d'Afrique du Nord et sur les problèmes du logement à Jérusalem. Il contacte des artistes, des intellectuels, des politiciens, mais aussi des gros donateurs étrangers qui investissent désormais dans le social et l'amélioration des conditions de vie à Jérusalem.
en servant d'intermédiaire entre les manifestants et les autorités, en organisant des expositions de rue dans les quartiers défavorisés, des visites gratuites dans les musées pour les enfants, ou en créant un habillage bon marché pour les immeubles vétustes, David Susanna obtient des résultats et réussit ainsi à améliorer le sort des défavorisés à Jérusalem. L'un des premiers effets de son action sera l'élection à la présidence du pays de Yitzhak Navon, premier président d'Israël d'origine séfarade. Et ce que j'ai essayé dans le cadre, c'est l'intelligence de notre mère qui m'a permis de pouvoir faire ce militantisme tout en faisant la diplomatie. Hein, parce que, après tout, j'étais quelqu'un qui faisait partie de la bureaucratie officielle, hein, tout en étant un militant. Et alors, je me devais de mettre et de faire des rapprochements entre les militants et les bureaucrates. Et ça a aidé énormément à résoudre énormément de problèmes d'habitat, d'économie même, hein, de certaines familles. Oui, c'était pas facile de vivre pratiquement 2 vies.